بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан какил 14 рукнуялъул ункъабилеб рукнуялде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, вегун как балев вугев чи, ай вегун гуронани цо чиясда как базе кӀолей гьечӀонани, дов гӀажизлъананани жинца жиндир бетӀералдалъун ишара абиялдаса, жинца ишара абилила жиндир берзул тӀелхаздалъун рукугӀалде инагунги, гьединго суждаялде инагунги, гьанже досда бажаричӀонанани, дов гӀажизлъананани жинца жиндир берзул тӀелхаздалъун ишара абизе, дос какил пишаби киналго рекӀехъе рихьинарилила, досда тӀокӀаб куцалда абизе кӀолеб гьечӀехидал, дос цинги дол какил пишаби ракӀалде рихьинарилила. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, дов гӀажизав чияс, ай вахъун чӀун как базе кӀоларев чияс как балин абун, сунатаб как балев чияс гӀадинан, гъосие бегьулеб гӀадинан, жинца сунатаб как базе гӀодов чӀун базеги, гьединго хьибилалда вегун базеги, жинда гӀодов чӀезе кӀолеб бугонаниги, гьединго эхед вахъин кӀолеб бугонаниги, досие бегьула сунатаб как балев вугев чиясе, жинца гӀодокӀун как базеги, гьединго хьибилалда вегун как базеги. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, доб сунатаб как балаго хьибилалда вегун, сунатаб как балев чиясда тӀадаб бугин абун, рукугӀалъе къулалаго жив гӀодов чӀезе досда тӀадаб бугин абун, гьединго сужда абулагоги гӀодов чӀезе досда тӀадаб бугин абун. Досда цинги гӀодокӀине кӀолеб бугонани. Хадусанги нехеца цӀалана, сунатаб как балаго чи хьибилалда вегизе хӀалкӀи кӀолеб букӀаго, дов гъванщида вегизе бегьуларин абун сунатаб как балев вугев чи. Гьединго нехеца цӀалана, доб ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абураб тӀехьалда жаниб бугин абун, как балаго чияс вахъун чӀей халат гьабизе хирияб бугин абун, чанго ракагӀатал сунатал каказул раялдаса мисалалъе босун. Гьединго нехеца цӀалана Равдату ТӀалибин абулеб тӀехьалда бугин абун ал-Имаму Нававиясул, доб сужда халат гьаби, халатаб заманаялъ суждаялда чи чӀей хирияб бугин абун, рукугӀ халат гьабиялдаса, рукугӀалда халатаб замана чи чӀеялдаса, суждаялда халатаб замана чӀезе хирияб бугин абун. Гьел какил рукнаби нехеца цӀалана, тӀоцебесеб какил рукну бугин абун ният гьаби. Гьединго кӀиабилеги нехеца цӀалана, как бухьиналъул Аллагьу акбар аби бугин абун. Лъабабилеги нехеца цӀалана, фаризаяб какилъ хӀалкӀолев чи вахъун чӀей бугин абун. Гьанже ункъабилебги Зайнуддин гьеца баян абулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ورابعها قراءة فاتحة كل ركعة في قيامها. Ункъабилеб какил рукнабазул ункъабилейила алхӀам цӀали бугила, ай Къуръан жиндалъун байбихьулеб сура цӀали буго, алхӀам жинда абулеб, гьеб алхӀам цӀали бугила ункъабилеб рукну щибаб ракагӀаталда, ункъо ракагӀат бала бугонани ункъабго ракагӀаталда, лъабго ракагӀат бала бугонани лъабабго ракагӀаталда, кӀиго ракагӀат бала бугонани кӀиябго ракагӀаталда, цо ракагӀат бала бугонани, витру балаго мисалалъе босун, добаги дос алхӀам цӀализе ккола. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дос доб алхӀам цӀализе ккола жиб-жиб ракагӀаталдайила, фаризаб какилъ букӀайила, сунатаб какилъ букӀайила, отдельно как балев вукӀайила, жамагӀатгун как балев вукӀайила. Балъго алхӀам цӀалулеб, ай рагӀизабичӀогун алхӀам цӀалулеб как букӀайила. Мисалалъе босун, къаде как, бакъани как, гьединго тӀатун алхӀам цӀалулеб какилъ букӀайила, рогьалил как, маркӀачӀул как, боголил как, гьенибги жиб-жиб ракагӀаталда алхӀам цӀализе ккола. Дос доб алхӀам цӀали букӀайила рекӀехъе цӀалун, яхинани цогидас досда талкъин абун малъун, яхинани дов Къуръаналде валагьун кин цӀаланаги алхӀам цӀализе ккола жиб-жиб ракагӀаталда, гьеб буго рукну, ункъабилеб рукну. Доб алхӀам цӀализе ккола алхӀамалъе, алхӀам цӀализе вахъун чӀараб мехалъ. АлхӀам жиндир бакӀалда цӀализе ккола, мисалалъе босун, как бухьиналъул Аллагьу акбар абун хадубги щола алхӀам цӀализе заман, гьединго аттахӀиятул гьечӀеб ракагӀаталдаса эхед вахъараб мехалъ добаги, гьединго аттахӀиятуласа эхед вахъараб мехалъ добаги цӀализе ккола алхӀам. Гьединан гьелъул алхӀам цӀализе вахъун чӀараб мехалъ, гьеб вахъун чӀеялъулъ дос жиб-жиб ракагӀаталда алхӀам цӀализе ккола. لخبر الشيخين لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، أي في كل ركعة. Щай алхӀам цӀализе кколебин абунани как балаго жиб-жиб ракагӀаталда, щайгурелъул имам Муслимилги, гьединго имам Бухариясулги хӀадис букӀиналъе гӀоло, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, как гьечӀин абун гьев чиясе, ай гьев чиясул как махьуларила жинца Къуръан жиндалъун байбихьулеб сура цӀаличӀев, ай алхӀам жинца цӀаличӀев чиясул как бегьуларин абун, махьуларин абун. Ай жиб-жиб ракагӀаталда алхӀам жинца цӀаличӀев чиясул как гьечӀин абун, как махьуларин абун, Муслим, Бухарияс бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло жиб-жиб ракагӀаталда алхӀам цӀализе ккола, гьеб буго рукну. إلا ركعة مسبوق فلا تجب عليه فيها حيث لم يدرك زمنا يسع الفاتحة من قيام الإمام. Нехеца абуна, живго цохӀо как балев вугониги, жамагӀаткун как балев бугониги, батӀа гьечӀин абун жиб-жиб ракагӀаталда алхӀам цӀализе кколин абун. Гьанже гьениб гъоркье бахъулев вуго, ай, дов жив кватӀарав, ай, масбукъ, масбукъ абула кватӀарав чиясе, ай, имамгун цадахъ алхӀам цӀализегӀансеб заман жиндие щвечӀев, гьединав кватӀарав чиясул ракагӀат хутӀунила, досда цинги тӀадаб гьечӀила доб ракагӀаталъулъ, ай, дов масбукъасда тӀадаб гьечӀила, кватӀун вачӀарав чиясда тӀадаб гьечӀила, жинца доб жив кватӀараб ракагӀаталда алхӀам цӀализе, жив алхӀам цӀализегӀансеб гӀолебгӀансеб заманалда жив нахъе регӀичӀев, имамасул рукугӀалда инал цеве алхӀам цӀалулаго дов вахун чӀун вугевгӀан заманаялъ. Дов вахун чӀеялдасан алхӀам цӀализегӀансеб заманалда жив нахъе регӀичӀев кватӀун вачӀарав чиясда тӀадаб гьечӀила, жинца доб ракагӀаталда алхӀам цӀализе досда тӀадаб гьечӀила. Мисалалъе босун, цоги гӀузраби рукӀине бегьула чи нахъе ккеялъе, ай маъмум, ай имамасда нахъа вугев чи нахъе ккеялъе цоги гӀузраби рукӀине бегьула. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб бугеб. Дов имамасда нахъа вугев чи вукӀине бегьула алхӀам цӀали жиндир хӀинцав, ай бижараб мехалъ гъодинав хӀинцав. Гьединго жив вукӀине бегьула жиндир вагъа-вашари хӀинцав. Гьединго дов вукӀине бегьула сужда гьабиялдаса къварихьи захӀмалъиялда ккун, сужда гьабиялдаса давкаялда ккун, ай гӀанкъариялда гьоркьов ккун сужда гьабизе щвечӀогун, имамас алхӀам цӀалун вахъун хадусан гуронани суждаги гьабун эхед вахъин щолечӀо досие. Гьединан гӀанкъариял ккарав чиясеги ихтияр буго жинца алхӀам цӀаличӀогун тезе, доб ракагӀаталда эхед вахъараб мехалъ имамасда хадув жив вугине. Гьединго досда как балев вукӀин кӀочана, нахъа ккана цинги имамасдаса. Яхинани жив щаклъулев вугев, дов маъмум нахъа вугев чи, имамас рукугӀ гьабун хадуб, гьединго жинца рукугӀ гьабилалда цебе, жинца алхӀам цӀалана цӀаличӀинаб щакдаранани, гьеб мехалъги досие нахъа чӀезе ихтияр кьола шаргӀалъ лъабго халатаб рукнуялдалъун, лъабго халатаб рукну ккола алхӀам, кӀиябго сужда гьаби, аттахӀияту цӀали, игӀтидалги нехее хадусан бачӀине бугеб, ай «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀейги, кӀиябго суждалда гьоркьов чӀейги, кӀиябго рукну къокъаб рукнулъун рикӀкӀуна. Гьелеб хутӀараб лъабго рукнуялъ гъосие нахъе ккезе, додинал гӀузраби ратанани нехеца рехсарал нахъе ккезе ихтияр кьола. Цинги гъодинан гъов нахъеги ккун гъодинан как балеб къагӀидалда вачӀунгун, досда имам ватанани жинца уже алхӀамги цӀалун, хадусеб ракагӀаталда рукугӀ гьабулаго, яхинани рукугӀалде къулул ватанани, досдаса тӀаса ккола, гъодинан кватӀарав чиясдаса тӀаса ккола, нахъе ккарав чиясдаса тӀаса ккола алхӀам цӀали. Гьеле гьединаб гьеб ракагӀаталъулъ дов кватӀарав чиясе бегьула жинца алхӀам цӀаличӀогун тезе, хусусан гъоб имамас баччулеб букӀиналъ гӀоло. ولو في كل ركعة لسبقه في الأولى وتخلف المأموم عنه بزحمة أو نسيان أو بطء حركة. Гъов кватӀарав нахъе ккарав чиясе бегьула жинца алхӀам цӀаличӀогун тезе жиб-жиб ракагӀаталда бугонанигицин. Кинан гьебин абунани, имам асдаса цеве кколев вуго тӀоцебесеб ракагӀаталда, кватӀун вачӀанав, асда цинги уже рукугӀалда къулулев ватана имам, мисалалъе босун, гьеб мехалъ досдаса алхӀам тӀаса ккола. Гьединго тӀоцебесеб ракагӀат гурел, хутӀарал кӀиабилеб, лъабабилеб ракагӀаталда маъмум, ай имамасда нахъа вугев чи имамасдаса нахъе кколев вуго. Мисалалъе босун, сужда гьабиялдаса асие гӀанкъараб буго. Сужда гьабизе кӀочӀо асда, имамасдаса нахъе ккана. Яхинани асда кӀочонеб буго жив как балев вукӀархьи. Хадусан ракӀалде щвана уже имамасдаса нахъе ккун ватана. Яхинани асул вагъа-вашарай хӀинцав вуго. Гьединан хӀинцав вукӀун имамасда хадув гъезе кӀочӀо асда нахъе ккана. Гьединан нахъе ккун, кӀиабилеб, лъабабилеб ракагӀаталда имамасда цадахъ асие алхӀам цӀализе щвечӀо. Гьеб мехалъги тӀаса ккола. فلم يقم من السجود في كل مما بعدها إلا والإمام راكع. Гьанже додинан гӀузру бугев маъмум, ай имамасда нахъа вугев чи, гӀанкъариялда вукӀун сужда гьабизе щвечӀогун нахъе ккана. Яхьунани как балев вукӀин кӀочон нахъе ккана. Яхьунани жиндир вагъа-вашари хӀинца вукӀун. Яхьунани алхӀам цӀализе хӀинца вукӀун, тӀабигӀаталдасан гъодин вижар мехалъги гъодинав вукӀун, хӀинца вукӀун. Дов цинги вахъинчӀонанани, ай, имамасда нахъа вугев чи суждаялдаса жив вахъинчӀонани, тӀоб тӀоцебесеб ракагӀаталдаса хадур ругелщинал ракагӀаталдаса суждаги абун гъов вахъинчӀонанани, кӀиабилеб, лъабабилеб ракагӀаталдаса мисалалъе босун, гъов имамги вукӀун вугев хӀалалъ гуронани, уже алхӀамги цӀалун рукугӀ абула. Ай, дун сужда абула хутӀана, дир гъодинан гӀузраби рукӀун нехеца рецарал. Цинги дун доб суждалдаса вахъинчӀонанани, алхӀамги цӀалун уже имамас рукугӀ абулеб мехалъ гуронан. Гьеб мехалъ дидаса уже доб жиб-жиб ракагӀаталда, ай, лъабабго ракагӀат бугониги, ункъаб ракагӀат бугонаниги, додинан гӀузралдалъун дун нахъе ккананани, яхьунани тӀоцебесеб ракагӀаталда кватӀун вачӀанани, алхӀам цӀализегӀансеб заман щвечӀонани, досаса, дов кватӀарав чиясасаги, дов нахъе ккарав имамасда нахъа вугев чиясасаги доб алхӀам тӀаса кколел. فيتحمل الإمام المتطهر في غير الركعة الزائدة الفاتحة وبقيتها. Цинги додинан гӀузруялдалъун дов нахъа вугев чи, имамасда нахъа вугев чи, жив нахъе ккананани, имамго цадахъ алхӀам цӀализегӀансеб заман жиндие щвечӀогун гъодинан нахъе ккананани, яхьунани кватӀун вачӀун ав алхӀам цӀализегӀансеб заман жиндие щвечӀонани, дов имамас, ай, каки чуриялда вугев имамас гъосаса баччула гъоб алхӀамги, алхӀам цӀалулаго асли кинабго цӀализе рес гьекъочӀани, гъоб хутӀараб алхӀамги дос баччула. Амма гъоб ракагӀат букӀине кколо, гъос кӀочон, мисалалъе босун, тӀаде цӀикӀкӀинабун бараб гуреб. Мисалалъе босун, имамас кӀочон щуабилеб ракагӀат базе эхед вахъана. Имам эхед вахъана щуабилеб ракагӀат базе. Гьанже вачӀана кватӀун цояв, бухьана гъос как. Хадусан гъосие баянхьана дов имамас тӀаде цӀикӀкӀараб ракагӀат балеб букӀин, кӀочон, мисалалъе босун, гьеб мехалъ досул гъоб ракагӀат махьуларел. Досул гъоб ракагӀат махьуларо, имамас гъосул гъоб алхӀам тӀаса баччуларелъи. Имамас гъосдасан гъоб алхӀам баччуларо, гьеб мехалъ дов имам цӀикӀкӀараб ракагӀат базе тӀаде вахъун ватанани кӀочон, мисалалъе босун. Асда хадуб кватӀун вачӀарав чиясе баянхьана имамас тӀаде цӀикӀкӀараб ракагӀат балеб букӀин. Гьеб мехалъ досул доб ракагӀаталда алхӀам цӀалун бахъун хадуб кватӀун кида вачӀун вугев, гьеб мехалъ досие баянхьанхъа имамас тӀаде цӀикӀкӀараб ракагӀат балеб букӀин, гьеб мехалъ досул доб ракагӀат махьуларо, гъос цӀируса ракагӀат тӀаде абизе ккол. Гьединго аси баянхьулеб буго, кватӀун вачӀа, мисалалъе босун, имам рукугӀалда ватана, досда цадахъ рукугӀ абуна. Хадусан баянхьана дов кватӀун вачӀарав чиясе имамасул каки чури биххараб букӀин. Гьеб мехалъги досул гъоб ракагӀат уже кватӀун вачӀарав дов масбукъасул, ай кватӀун вачӀарав чиясул гъоб ракагӀат махьуларо, гъос цӀидасахъ ракагӀат тӀаде абизе ккол. Досасан гъос цинги алхӀамги баччулила имамас гъодинан гӀузралдалъун нахъе ккананани, яхьунани кватӀун вачӀарав чиясул, гьединго алхӀам цӀалулаго кинабго цӀализе успеть гьавичӀогун хутӀарабгин тӀаса баччула гъосаса имамас. ولو تأخر مسبوق لم يشتغل بسنة لإتمام الفاتحة فلم يدرك الإمام إلا وهو معتدل لغت ركعته. Гьанже кватӀун вачӀарав чи, жив нахъе ккезе чӀананани, суннатаб жо гьабиялдаги жив вуссинчӀев, машгъуллъичӀев, мисалалъе босун, дун кватӀун вачӀана. АлхӀам цӀализегӀансеб заманалда дун нахъеги регӀун гьечӀо имамасда. Дунги цинги машгъуллъун гьечӀо, вуссун гьечӀо, цинги алхӀамалда цеве гьаризе кколеб суннатаб жо гьариялда. Мисалалъе босун, агӀузу бахъиялда, цинги важжагьту цӀалиялда, гъолда дун машгъуллъун гьечӀо. Дун живго кватӀизе чӀана, дица доб алхӀам тӀобазабизе гӀоло дун кватӀизе чӀана, алхӀам тӀобазабизе букӀин. Дун цинги нахъе регӀичӀонани имамасда, гъов имамги вугев хӀалалъ гуронани, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀун, дир гьеб мехалъ ракагӀат холел. Гьелъ цинги дос имам рукугӀ араб мехалъ чварабахъ алхӀамги тун рукугӀ абизе кколел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «مع بسملة، أي مع قراءة البسملة، فإنها آية منها». Дос гъоб жиб-жиб ракагӀаталда алхӀам цӀализе ккола, алхӀамалда цебе цӀализе кколеб бисмиллаги бахъун, бисмиллаги жинца цӀалун, ва бисмилла цӀализеги цӀалун, гъолда цадахъ алхӀам цӀализе ккола. Щайинан абунани, доб бисмилла бугила алхӀамалдасан цо аятлъун. Гъоб цӀаличӀонанани, досул алхӀамго махьуларил. Гьелъие гӀоло бисмиллагин цадахъ дос алхӀам цӀализе ккола. لأنه صلى الله عليه وسلم قرأها ثم الفاتحة وعدها آية منها. Щай доб бисмиллагун цадахъ алхӀам цӀализе кколин абунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бисмилла жинца цӀалун букӀиналъе гӀоло алхӀамалда цебе, цинги алхӀамги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цӀаланила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бисмиллаги гьеб алхӀамалдасан аятлъунги рикӀкӀанила. Гьелъие гӀоло доб алхӀамалда цадахъ бисмиллаги цӀализе ккола. АлхӀамал цебе бисмилла цӀализе ккола, бахъизе ккола. وكذا من كل سورة غير براءة. Гьединго доб бисмиллаги хутӀарал Къуръана жанир ругел суратаздасан аят кколел. Къуръана жанир ругещинал сурату Бараат хутӀизегӀан хутӀарал сурабаздасан гъоб бисмилла аят кколела, гъоб суратаб цадахъ цӀализе суннатаб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀаларалда гӀамал гьабизе, бицаралда нахърилълъине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.